So Anyuɔɔn Kuɔl, an cï piɔ̈u riɛk akër. Ba lɔ piɔ̈ndu yic man thiɔ̈k yïn aduɔ̈n nyuɔɔth piny, ba lɔ coŋ coŋ. Cän këdu ë riɛɛr. Ba ja thar muk. Dhar aye luɛl a mony nɔŋ thar ŋö diɛn ëtɛ̈n. Mony nɔŋ thar këden ë sijui ye cɔl ŋö. Ba lueel dï thoŋduɔ̈n. Ee aduɔ̈n wan thoŋduɔ̈n. But Anyuɔɔn Kuɔl, yïn cï rɔt dɛɛny, cï rɔt dɛɛny ku rɔt thuɔ̈k, ŋuc ba rɔt dɛɛny ku thar. Anyuɔɔn Kuɔl, ka ku agɛk, ka ku ajuëc arëët, acie tök, ka ku ajuëc. Ë la ku pet ë liel tɛ̈n, ku luel ka naŋ paan Awäl Bol ku paan Gum Jere. Nyïïr ka Awäl Bol abä ke yök. Ca piŋ? Wɔ rir piɔ̈u cï mamada. Piɔ̈nde ya ku piɔ̈n tueek tueek. Nyic yen tueek tueek cath thïn. Wɔ rir piɔ̈u cï tueek tueek. Ca piŋ Anyuɔɔn Kuɔl. Të tɔ̈ tueek tueek piɔ̈u thïn, yen ke tëdiɛ̈. Ku arir piɔ̈u cï dinduɔ̈n ye cɔl kangaroo. So kɔɔr ba jäl, ba Awäl Bol acï lat piny. Acie yïn ca guɛc diäär dït kɔ̈k kɔ̈k. Yïn bï ca thou dhadu mur thok. Ayan ku ya mony tik ku kap tiŋdiɛ̈. Ë lɔ paandun ku guɔ̈t ya muɔk thikin. La bï cul bï tem tik thar. Yïn kën kɔn yök ë cïr mur jök. Anyuɔɔn Kuɔl. Ku abuk looi, abuk looi, abuk thuɔl walil apiɛth. An cie kë pol ke kɔc. La video yen we cɔl we ŋany we cuth thïn, ku ŋany we bït thïn. Ajakï we aluat tïŋ wën ë muɔlëndu ayan aŋöt yen tɛ̈n nyan muɔlëndu wala ye cɔl nyan Gum Jere dhadu. Ajɔ yɛn bɛ tïŋ, an jɔ bɛ bɛ̈n tɔŋ ayan, yïn Anyuɔɔn Kuɔl ba kɔn tɔ̈ aside. An kɔn ja bɛ̈n tɔŋ abuny cɔl ayan. Ayan. Guic ayï ciir, guic, ku aguic, ku ŋak mac aguic. Kuan kë cï miɔ̈r right now, cie wär kën yï këdäŋ, kën yï bɛ guac. Të bï cul man bï kan ɣöndu thok, ke këdäŋ, ke yïn kuec ye. Acïn tiŋ kuec cul ya zol. In the world, piny ëbɛ̈n, piny ëbɛ̈n, muc bal kawajat, bal kawajat cï ke thiäi piny, bal duɔ̈n, wɛ̈t looi riir, riir atï kë reec moc ku ë pït ëbɛ̈n. Acïn tiŋ moc rɛɛc, ba ja cɔl aguic, mac aguic, yïn aguic. Mor ca guic adï yïn kën dhiith. Ku guic dhadu ka rëër piny nɔm. Bï tääu thïn ka yï nyuɛɛc luɔi yïn jɔc apiɛth. So yïn mur ja muc, yïn aliɛth ja muc, ke cï liɛth dhuɔɔŋ. Ai, këdäŋ, ye cɔl ŋö? Ayan aŋö diɛn ëtɛ̈n? Ye cɔl ayan ŋö? Ayan Gum Jere dhadu wala ayan Zabti. Cal ba la nyic. Aŋuën ye pan nɛ̈r yï mama, ye pan nɛ̈r yï kɔk ada wën ka lë ba nyic. But aya yan Zabti dhadu, ba jal a nyic de. Ca lë ba la nyic ayan. Cän ayan cï lui. Ayan. Yïn cï nyuc live video thok, yïn cï nyuc wään. Ba rɔ wël ë. Köŋdu lë. Ba köŋdu jal tïŋ. Yïn cam WhatsApp. Ba yï jal tïŋ kök lë. Ba yï jal caar lon tɔ̈ yïn kök thïn. Cï man can ɛn nyuc live video tïŋ akök. Kök cie ɛn, ku ɛn tɔ̈ Africa, ku yïn tɔ̈ Australia, ŋuny cam WhatsApp. A tïŋ guɔ̈p yïn guɔ̈p jal a wup, ba guɔ̈p jal a wup thïn, ba guɔ̈p jal a wup thïn. Yï ŋa? So yïn, dun bal. Bal man ka cï gäm, ka cï tuɔpic bï, dun spam ë wɛt thïn, acï thiöŋ ŋic, so kë kën yïn bal bɛ yök, kë kën yïn cul bɛ yök, yen kë cïn spam ë jɔt yic bei, ka yïn jal cɔl ŋaam, yïn kɔn yɔt mɛnh nɔn dɔ̈ yeth wäär. Yïn kɔn yɔt yeth dït yeth wäär. Yïn ë mur jaŋ ŋac tɛ̈n ka kuany ake tïŋ. Wala wäär pɛlkë. Pɛlkë abï bɛ̈n Africa abac. Acie kë lueel. Ku acie kë thiinë. Ku cïn piɔ̈ndiɛ̈ ayɛn, aba yök. Ca wäär dït aguɔ lueel atiatia, nyan kënë de kë cïn piɔ̈u mama diɛ̈ nɔ̈, mur alë ba nɔ̈. Cän aca man raan ca lat piny, mur alë ba guec thar. Mur aca lë ba puɔ̈l. Ku mur anyiɛc guɔ̈p. Ë kɔc arëër panda Nairobi, anyiɛc piɛth mur. So acie kë bï nyuɔ̈th ɛn, ku luɛl ë, aman ayɛn ke kënë, acï bï nyuɔ̈th ɛn. Anyiɛc mur. Aba maŋ, ala nyith abï la pïl muric. Ca piŋ ayɛn. Ɛn kɔc maŋ, pak abï nyith apïl muric. Ca piŋ ayɛn. Ka cie yïn amak yïn ayɛn, yïn tëc pan akïm wala thuɔɔu dhadu. Yïn de wäär tik ë muɔl ëndiɛ, cï tuɔɔc, acï pel thar, an cie kɔc pel thɛɛr. Raan ya gur, bï la kɔ̈ɔ̈c tëden ë bï en thïn. Be mur pet yetök, ka cï an ë kɔc pel mur. Bun ë tök abac lë ba gäm yï, ke yïn cak mur pet before ke cak ya moc ka luel bär guaca. Wïc ma dhiɛl guac të bï yïn wala muɔɔr dhal ɣɔn pel ye be riɛɛr, cie mur bɛth. Ca mur kuɔ̈t ye ke luɔi Photoshop yak la bɛ̈i, muduk yïn nyiël, muduk yïn nyiël. Ba ja jat yic muduk yïn nyiël, acie mur ke lui. Mur ku acie ka yök aya. Mur nigga dït cɔl Atɔŋ Ajuk aye kɔn yök acie yï mur yï nyiël, miskin. Kan ke mur nigga yök, acie mur nyiël, nigga ke ye mur dɔc pɛr piny. Ca piŋ? Ayɛn. Mur nigga dït cɔl Atɔŋ Ajuk en kɔn yök. Ku jɔl petic, ba jal petic ka cie mur nyiël. Nyiël abun akëra wek acie la thel, bäk la miɛt Facebook yic, Facebook duɔ̈n ë we bït ŋany thïn can. Facebook liep thok ë kë raan riɔ̈c, ë kë raan riɔ̈c Facebook. Acie kë kɔc jam yith, ë kë raan riɔ̈c. Can a tïŋ ariëc ka jai mur ŋany, a jai mur ŋany, a jai a tïŋ. Yïn ë mur ja ciɛ̈t mur cak, yïn thok ja ciɛ̈t mur cak. Ku ayɛn, ba bɛ̈n Africa bac. Acie kë bï lɛ̈k yï. Ba ram ŋoot an tɔ̈. An dhil man ku ŋuɔt nyin diëc, këdï cɔl Bruce Lee, acie kë guɔl a luel piny. Yïn ba yö. Kuany cï pol ke yï. Wal ye wëndun ye cɔl ŋuɔt yen tɛ̈n, jöŋdun anhiɛc a lueel. Anyuɔn kuɔl, ku bï tënë, ke kɔr acök. Kɔ, yï bɛ nɔm adiël ba luɔc tak yïn tɔŋ yen ku tuɔc yen. Abï ku ye moc jiëk acäŋ cu rɛɛcden ye metic aŋɛ̈l yelë, ka bä bï yö. Yɛn ŋa? Këdï acie luel peei, ku këdï acie kääc. Ka kɔc kɔ̈k yeke kääc peei, ku këdï an Atɔŋ Ajuk peei. So të cïn raan cïn en muɔɔr lar, ka cï gɔɔt, cï man a täc kënë moc ka gɔɔt bït. So të cïn bït du gɔɔt nɔm, ke bal du e thök. Ke feeling atɔ̈ tɛ̈n, ke cɔl feeling atɔ̈ bït nɔm. So të cïn muɔɔr gɔɔt, ka cï ke bït cï moc gɔɔt nɔm. Ayɛn. Ku abï thɔl wɔ lïïr cï riɛŋ paan Junub nyan Bɛ̈nydït. Acie kë thiinë. Ke yïn kën kɔn yök raan thith amuɔk, raan rɛ̈c thith amuɔk, wala ye cɔl rɛ̈c raan thith amuɔk kɔn gɔp. Thoŋ Muɔnyjäŋ aduɔ̈n wan wekë. Cän ka ril la kuën kuën aliu kënë ɛn. Ka ɛn kɔc ke thok ŋaany, aya yɛn ke tɔ̈ tënë adek acïn kë yïku looi live video wekë. Live video kë raan riɔ̈c. Wek kërë paanduɔ̈n cïn we ja dam kök ciëën, tëtï cïn we dam kök ciëën. Cän we kën ke dam kök ciëën man ŋɛk cie thar ŋaany 24/7 live video yic. Cï man jam ë live video, ade ku raan la̱t ku tɔ̈ Africa tënë, ka buk ku tɔŋ ɣön ye thok. Even acïn dek ke cɔk lueel live video dhadu. De wɔ cɔl röt ku lueel ai tɔ̈ Nasir, an tɔ̈ tɛ̈n. Ku luɔp raan, ku la we thɛɛr guëc ke ye. Ku ayek duɔ̈l live video thiökë, ayen ŋɛn nɔm ja lueel kënë ku ciek, ku ciek, ku ciek. Acï bï luɔi ciek, ciek ayɛn. Ŋuɔt atɔ̈ Africa. Ayï raan tɔ̈ raan de Africa, cï lat alap nɔm määr. Cï lat alap nɔm määr, live man wala live mɛnh kënë. Yïn lat ku buɔ̈th rɔt tëthiinë. Tëthiin ben raan tɔ̈ tënë wei, yïn cï yök, but raan tɔ̈ tënë ayök. Anyuɔl Kuɔl, ye muɔl andu ayɛn, ye muɔl andu man ayɛn wala ye ŋö ke yï? Ka ba yɔ̈ɔ̈n ë tharika. Ɛn kë kɔc kɔɔr. Ɛn kɔc kɔɔr apiɛth, ba raan kɔɔr apiɛth tɔ̈ nɔ ku tɔ̈ nɔ. So të cïn kɔc jäl Facebook yic, we ber kɔc amiɛt. Ba kɔc miɛt cï ke miɛt we, kɔc we cul. We ya ŋö diɛn tɛ̈n, we ya Anyuɔl Kuɔl kën aguën cɔl ayɛn. Ayɛn. Akɔɔr ba lɔ tëde gym bï guɔ̈p rɛɛc bï jäl. Ba strong cï Bruce Lee. Ca piŋ? Guɔ̈p rɛɛc acie jam kënë wuɔɔk. Ba yï dɔm lë dhadu ke cin diɛnë, ala wun bï yï guɔ̈p. Cin diɛ bï dɔm lë ke ala wun bï yï guɔ̈p. So duni cɔl yï luel nɔm. Ɛn ma raan yen nɔm lueel, ba tɔ̈ ma cɔl ŋam, ba ya cɔl ŋam, lueel nyïïr acï gäm nɔm stress. But stress, yen ke jɔl tɔ̈ tënë Africa. Aba ya tuany yel miäk dur ku thii Facebook diɛ. Lɔɔr alë, kɛn dhiɛ yɛn bɔ̈. Wïn Anyuɔn Kuɔl, akar bɛ live video. Ba kë raan wäl bol, yï luel atiɛɛr nyic, tëde thiɛk a wäl bol thïn, anyiɛɛi, akar bɛ̈n. Ba bï cï liɔk live video ba cu rɛɛcdun bï nyuɔ̈c agir rɛɛcdun yïn dɔ nyuc thïn yic. Yïn a tïŋ wäär, yïn a tïŋ wäär, ku yïn a cɔl dä dït däŋ. Yïn ë kuɔc man yïn anyuc joŋ dhede. So bal ku cï bɛ bɛ̈n, apɛc ka Awäl Bol thook, nyïïr Awäl Bol cï döŋ kerou, acït corona. Ca piŋ? Acït corona. Nyïïr ka Awäl Bol cï döŋ. Wɔ rou, wɔ la kuɔt wut amuk, ku na wɔ jɔ tɔ̈ wɔ thiëër wɔ bɛ̈n. De cie kë rëër piŋ Facebook thiɔ̈k yic, de ka yï ŋɛɛ tuany liel ku tuɛny ŋɛɛ liel. Ke yïn Anyuɔn Kuɔl, jɔ kudun Bor community. Yïn ka ɣööc nyin cul 24/7, ke ɣööc ke nyin cul. A tïŋ yïn jal kɔ̈ɔ̈c ba cul jal a tinin. Ku cul de, sijui acie cul dhadu ke la tinin. Cul ke rɔt dol, e rɔt luɔi stylat. Cï cul ithik anɔŋ cul ithik ca tïŋ wäär ke raan guny däŋ yic. Yïn ke lɔn tɔ̈ culdu. Ca piŋ Anyuɔn Kuɔl, ku acie raan cul tai bï ye jam ke nyïïr Ajöŋ Kuc. Culdun dhadu anerdun aban en bï dɔm, ku nɛɛr ɛn yïn, na ŋuën cul acï nyic wën, ke la puc. Ku aye cul thiin cï toothpick, aye cul cï sijui apik yï ɣam dhadu. Muc bï cï toothpick, acï toothpick ke la puc. But kënë atɔ̈ yï ɣam. Ëŋa gɛm aŋɛ̈r yïn? Aŋɛ̈r aluɔi ye silent killer cul. Ca piŋ yen ka biɔn, kërë mony dït, kërë mony dït tɛ̈r cie rɔt jɔt apiɛth dhadu yen ka ler en tɔŋ yïn. Ku këdun adhie, kaka kërë mony dït ë ka ŋuɛ̈n ë këdun. Anyuɔn Kuɔl, ke ja duut yic, eh? Ca röör cieŋ thut, ba ke tïŋ lɛ, a cul acie yen ya. Eh? A kɔn yïn ba wek boxer tɛ̈n ba ke tuɔɔc tɔŋ yïn. Bïn ke cul athïïr, can boxer ba tääu lɛ, ke cul e lääu. Cul acie nhiaac, acïn të yen ye nhiaac thïn. Ku ayï ja nhiaac ku ja thut tak, aja yï tïŋ, yïn nɔm ja cï rac, kërooden ë cɔl anyakë. Ja yï tïŋ nɔm peder, ku ja yï nyin atuɔny nhial, ba ye rɔt ja looi lë, eh? Yïn cie guɔ̈r raan, Anyuɔn Kuɔl. So, kɔc ba bɛ̈n live video, ba kaka Awäl Bol. Ba kaka Awäl Bol bï ciir. Të anɔŋ Awäl Bol ku gum jërë ku apek. So Awäl Bol, yak cɔl we pïr we cul live video, kë thiërdɛ̈t ku Awäl Bol, kë thiërdɛ̈t ku Awäl Bol. Ya Awäl Bol ler we Australia. Yak ja lar man we tɔ̈ tënë, ca man en we röör, ka piŋ raan ë yic. Apiŋ raan ë yic apiɛth, të yen en ŋuɛc thïn. Acï raan cak ta dhadu bï lat. Ca nyïïr ka Awäl Bol tɔ̈ tënë serious ke bɛ̈n. Quite strong. Aril ëbɛ̈n. Ë ladhim, aya luel ɛn, ku ja tïŋ ye cɔl cuanda ka wɔ rou. Wɔ ka nyic wɔ ye wɔ rou. Ku acï lë bï Bol anyic dhadu cuanda tɔ̈ dï. Cakë piŋ? So yïn Anyuɔn Kuɔl. So yïn Anyuɔn Kuɔl. Kɔc ba ya ready. Kɔc ba ya ready. Të tëm yïn ticket, call me. Luel nyandït Ajöŋ Kuc tɔ̈ tënɔ. An bï cop. Ee Nhialic bɛ̈th cieŋ ke yan ë riɔ̈ɔ̈c. Nhialic caka, ku baba diɛ̈ raan ë dhiëth ɛn. Ke ka yan ke riɔ̈ɔ̈c. Bïk tuɔl ë köölë. Ku luel lɛ bï raan amaŋ keek aca gɔt, can yen ka dhiëth ɛn. But aya ŋual adäŋ, aŋual adäŋ, jöŋ akat. Jöŋ akat. Yen ben ner ja col ke jɔ ner liep kul ma yom. Kan ku kan, ka thol wɔ lil Anyuɔn Kuɔl. Ku yen a tim aka diäŋ salata, ka diäŋ salata ka ba ke bï gämi. Acie ka juëc, aka salata bes. Bïn ke mur, mur dun yï cɔl ɣääu piny, bïn ke kuɔ̈t yic. Yï cɔl paan, du kɔc a juɔŋ nigis, nigis, wɔ nigis. But wɔ kën kɔ kɔn tac koor ya thol. Wɔ cie tɛ̈c yiëŋ, de kën ku dhith. Kɔc ye ke guai koor rɔt liɛl, alë bï la thïn, ku ŋa, ku ŋa, ku ŋa. Cï lë bï dhith. Ku yïn mur ja ŋany, nya, we ye ke guai koor we nigis. Eh? Dïn a ɣɔn cak, aca piŋ wäär ke yï lueel, dïn a wäär cak, ɣɔn cak akuma, acie dïn nigis. Ca piŋ, wɔ kën wɔ lït kɔn awɛl këda bɛth ë buk pol, ku buk kɔc guëc thïn apiɛth. Can ba riɛl ba nyuɔɔth, ye tɔ̈ dï. Ku aca bï wel wäär, we wel lïl aŋany koor, ku këriëëc ëbɛ̈n ku apek. So, wɔ cï wɔ lïl ŋany koor ayan. Yïn nyin yak la lar, ala cul yï Australia, ke ye cɔl cul, ale tïŋ Australia, ye tɔ̈ dï. Ë raan ë dït Kakuma, an cï guac Kakuma, ku an dhiɛl an tɔ̈ kën monydiɛ̈ man thiɔ̈kë. An kën jäl tɔŋ monydiɛ̈. An cï guac thïn, ku dhiëëth thïn, ku rɛ̈ɛ̈r thïn. So guic guic, dun ë lueel ayɛn, guic guic. Dun ë cɔl yïn ya guic ku apik, kuan ye cuɔk ë yic, ye cuɔk ë yic, wala ye cuɔk yï thok la wën yï thar. Cɛn ë cɔk alueel aguic, aguic. Kuan ë ma cɛn muɔny atët, muɔny atët thiɔ̈k dunë, nɔŋ mïth ke yïnë, acï kuɔn thar mun man ka jɔ yï miɔ̈l dhadu. Cul ë de kɔc miɔ̈l, anɔŋ de ke cɔl feeling ë yï miɔ̈l. Të kën yïn malaath bɛ yök, ke cɔl malaath kën yïn bɛ guɔ̈t yï thar. Ka miɔ̈l yïn, të bïn e yök thïn dhadu ka yen kɔ̈k röt looi cul yï sikasa. So ke cɔl malaath arëët. Në jam aguic, miël yïn aguic, ku apik, ku apik. Ba yï mur jaŋ ŋany mɛnh käc köl ma yom. Acie mɛnh yen kɔc ke lil ŋaany mama. Ca kɔc ke cɔl lɛ̈t, lɛ̈t ke ku rek ku yï thok, rek ku thok bɛth. Ala ba ya sorry Facebook yic. A tïŋ yïn jal ŋaam, aja yï tïŋ thok, yïn jal ŋaam, a yïn jal ŋaam, ku muɔɔr atɔ̈ Africa, ba guic thar. An cï pol ke ye. Të kɔɔr yïn wa guac thar. Muɔɔr, ku ja dɔm mur ber ye dhadu ku damic. Cän yak lueel anɔŋ mur kuɔn puɔt ë cɔp yak la bɛ̈i, ka mur, ka mur yï nyiëk ke. Muɔɔr aba dɔm ber ye ku thuɔric. Ka bïn cien piɔ̈ndiɛ̈ ka bïn a tïŋ. Ke cɔl cien piɔ̈u ayɛn. Kɔɔr rir, kɔɔr cie nyïn nyou, ca mac ë bɔ̈ kɛn kɛc thïn. Ca piŋ? Mac ku bï today kɛn kɛc thïn. Raan riëëc ë kɔn tïŋ tiɔɔk. Ca piŋ anyuɔn kuɔl. Ku wɔ ke yï, abuk thuɔl wal abuk guɔ̈ɔ̈r, abuk guɔ̈ɔ̈r, cï kɔk guɔ̈ɔ̈r ca dhɔl anum. Ka bïn anyic dhadu, nɔŋ ee raan lui ke yï. Cän këdu ë baŋ, këdu ë baŋ cï baŋ arëët. Cï biɔu, luel Buɔɔr, nɔŋ ke cɔl biɔu, ba ye thoŋ agörëti ka luel cï baŋ. Thok baŋdu, nɔŋ baŋ, baŋ ɣaric. Anɔŋ baŋ, baŋ ɣaric, anyuɔn kuɔl. Ku aja ye man ë jek lɔ live video. Yïn ca thɔn nɔm athiɛɛr. Yïn ca tïŋ 3 days, ca lueel awäl Bol, yïn ca tïŋ 3 days. Yïn kën bɛ̈n. Ba ka ka wäl Bol bï ciir. So raan ë këdäŋ lueel ku kec thïn. Ca le wäl anyuɔn kuɔl ku cï bɔ̈, kɛn bɛ̈n. Can ba nyankun cï la puɔ̈ŋ ëŋö, ba ke bɛ bï yup piny da. Nyan Abor community kuɔc wo nyin. Aja rɔt tïŋ, yïn ja kuɔc ba nyin jal atuc yic, eh? Ba kɔc ja wo nyin la majirim. Majirim ë fake, fake majirim. Anyuɔn kuɔl. Yïn, wën wä. Wɔ yɔ. Bruce Lee cak gɔn. Këdï cɔl Bruce Lee cak gɔn. But jɛn wek agɔn wek cak päl. Cïŋ pal wek guum. Sijui network di ci yen di, network di e mishkila. Network di e boring. Cï kur bɛ nya toc anɔm apiɛth kën anyuɔn kuɔl. So, network sijui aluɛɛn, akuɔc eŋö mishkila. Ku telepun tɔ̈ music thïn, buk bɛ tuɔc nhïïm atɔ̈ thar mɛc. So, wek karou bɛ tuɔc nhïïm diɛt Barkazal. So, këdï cɔl anyuɔn kuɔl. Wën cï bɛ̈i riɔ̈ɔ̈k Melbourne. Aja ye tïŋ yïn cul ja thel, eh? Sijui, tɛ̈ yï ca dek miɔ̈c dhadu. Ca nɔŋ kɔ̈k cï mɛt dëŋ miɔ̈c wec. A cath ke yï. Tɛ̈ yï ke duɔl acɔ̈i thok. Yï bï na bï jam ka tɛ̈n nyin dhadu. Bïk jam acie jam yith ke röör cï dhiëth këde mïth. Yïn kë cï dhiëu, dhiëu ayï ke cɔl, sijui dhiëu yï ke cɔl ŋö? But abɛr bɛ bɛ̈n, usra kɔ̈k ajuŋ nhial thok ba dhiɔmda, ba tiŋda, ba cɔl ka pek lɛ. Ke ye luk dhiɛta, yï tiŋ, yï man tiŋdu ja cɔl ë cɔl rɛɛcdun. But ba man, mamada, ba cɔɔl ka pek, ka buk guiëc cï tamam. Yïn cuk puɔl anyuɔn kuɔl. Anyuɔn kuɔl akɔɔr ba ŋer guay amääth. Cän aŋer ka cï lɔ, ë le thiaaŋ, ë lɔ tɔŋ yïn. Sijui acul duunë, bï jal adï ke ye wal ye ŋö, ke ka bï duɔ̈n jany yiic. But acie yïn, acie yïn ë mony jal thut, bï kɔc jal atëc ke yï. Anɔŋ röör piɛth ake thut, moc aye tïŋ handsome. Anɔŋ kë thiin en moc, yen ë tik moc nhiaar. Ku acie röör acul mɛm mɛm ya, anyuɔn kuɔl. Yïn la cul mɛm mɛm arëët. Kɔc tëc ke yï man aa kɔc cï gum, wasaka, wasaka ke kɔn ja wer bei tamam, ku jɔ sperm lɔ bɛ̈n ciëën. Cän sperm ador guɔ̈p ëtɛ̈ɛ̈n. So atɔ̈ yï kɔ̈u, ku ajɔkï ben ke wasaka kɔn ja lɔ tik yic.